Karom karbiang longat nili bang so video wanang ko gathe ili tum non head jong news media long sameli tum arju ponong lo ili karbia khaya phan west karbiang long jengkha long lang parpan hadak babu teron po phan keng sangbang alangli babu teron phan chor lulut chorak agdet pusi ili tum birta long lo babu teron alangli thang ki chok cheta ave ili tum news media long ili tum lang pamen non ali tum samet ponong ji alangli hormulo dun de da joine babu teron alangli kulat si chubi hadak se labang so akeng sang bang sitame hormu choram dam wer halabang so akeng sang so bang apreng do joine babu teron bang same pitek the pusalangli pukoklo durga puja hotke hormu pitek thelo pusalangli ningjelo labang so akeng sang bang aning chipajang je hormu sitame warta war pruson si dolo babu teron bang labang so theklong si alangli damon polangli phan tunglo bon sme pilo labang so akeng sang bang alangli hemdam si alangli pangwan si alangli akula dalong mat si bang so babu teron akula dalong mat si babu teron phan chorak chorlulu delo elitom la sontak thakalam gidam tangani seme arju ponong lo pen anak karbiatum keng sang along same aring sudunang kok dikti topik la hai pen elitum chini dam lo je karbia phan nanglang roboson sido athela keng sangatum same chini lo karbiatum ajakong bob tanglo pualam bangke National Party ki bang pensi ilitum karbiatum akhai ajakong ke bob ma busni lihin ben matha ilitum penana son che thanam lo plotang te politics ke ledam rokriti politics pen thang connection avi punang to matha tahaji bon same politics pen same connection do vek indirectly political connection ke do vek lo National Party adum ke matha equal rights kanu kave Indian amuni datum long lap nangji pusialang litum mathalo equal rights puajoy ne alang litum da karbiang long ke do tum ansame iritum karbia khai tum ko somala sonteng si halatum ansame piponden National Party atum abang amat si keng sang atum abang ane thebin na sonsi ni theglo litum matha nangji politics si ke thekali khai si ke the politics aphante khai si themulang pusili tum kado kami matha nangji leaders atum matha nangji alang lito matharang ji ko sonsi dak karbiang longarlo keng sangatum ane chipati ha hide jima labang so asai bang klem vek nang ji kalilo pulutang te non litum thekponong lo la sonsi litum phobom hilang lasi alang litum phan dak ane kachipati ha hide ji abidi towar vek nang ji non litum thekponong lo hadak PGR VGR along litum eviction ha hide da joine mate claim pon tek hide da joine pen anatum mathalo karbia khai tum ke thangta thekthi pusil tum hana matha kok ate ilitum chepaklang dikthedet ilitum eviction ji pulo ilitum eviction thekthedet tum weakness ang thek pinak lota tum la ke khai so non pen jong si ilitum chere re pulo tangte ilitum mental si chere hila lasini li labang so puthang nili opinion ki chipidun jike thang ta velo bon same ilitum mission magening chipi vek ning ji non ke do boma sarkar tum alang litum BGR VGR along li tharli haji ma hema itum la lang vek ning ji labanda alang litum hem preka farman claim litum lang vek ning ji alang litum jong si claim no plutang te mesen lo bon same alang litum claim pon pe alang litum thangnat step ta deng pon pe plutang te ilitum ke ma tha ke che larnang ji kenang sot lo ilitum karbiang long soni major issue do konglo isibang ke article 244A lapente PGR VGR along li long eviction labang so soni aputhak ilitum non pusame pending mate claim contact thida sono lasikar biang long arat kadu ko bisame labang so lam ke aning hang anutin same aning hang je article 244A pachunte lapente PGR VGR along libang eviction te kadu ko biakar bitum same ning hang la suppose ilitum achar bin same ilitum kelang don ke chari kenang sot alang ilitum claim hai ma khai hema claim ma kupi step sikideng mai ilitum lang nang ji si ahok ahak alang litum claim pon unidelo pulutang te kevang jilang arni ke litum ke matha chipa prek vek ning jin pangke kalilo pulutang te lason si tum dokhang jampo nalitum methang same charju tha non karbiang long atomon kedo mesen loma nalitum ninging samloma ove kimia tum ko ane lok charli atum dolo graduation ke tang tum same dolo master degree ke na tum same dolo analitum voreng avar sai kilong nalitum ning samloma council pen voreng avar sai kipi a system bang nalitum ning doglo plotang te mission lo nalitum alalitum ban chiki melo bon same non ilitum theklong lo ko ane dak ilitum logo charli tum do same alalitum thangnat same claim contact the labane labang so vegimi tum aphan voreng avar sai le pitek the det sitame pena ke alalitum man rap thik ji council pen jong se alang litum phan loan pilo pulo tang te alang litum bethang business ke charge up ji phan bade aka precaution ki claim ji phan alang litum achakong chelong ji lahai step claim a claim play lahai same litum lak parang ji
methang chelang sinang iltum rong ka cheleng atawar iltum methang arong ka cheleng atawar ko ansi kimelo me selo plutang te chok non same nang litum non ka cheleng bom atawar non pu same me melang plutang te nang litum kama thal same ka chelang ji kenang sodo iltum ning na pathe pon bom ji ning na pathe pon bom po pon same lason si iltum ha por padam bom lo plutang te iltum ko son lapen puthor iltum charge tu lelang karbiang long karbiatum methang habar ke do tum aka break mate anut ka break mate keng sang sopan pheri jok plot lama pheri jok plot plutang ni chok lo bor same non nating lo plutang te tum keng sang sopan same ke pheri me nang ji son dukok lo sakuri ki pia system chok che jo ne pinana tum ke tangka same dudlo kenam tang same nang tum same arju ponong lo indut abang phi alang li ko ane rada tangka alang li insok pon let lo sita me non pu same labang so a system penana tum claim pon bom lang la supera joini si non pu sita be penana tum ke tangka kangli matum dopik kachet han ha hi tum dopik tangka inglim dun chok bu kachet han ha hi tum dopik penana tum ke sakuri kachun nam ji pu amen pen alang tum tangka kan hok same dopik athe dak 2 number kachi jok tum same do a hok pet kali tum same do non mang ke sakuri longji mene pu amen pen alang li tum komani aphan moni chene po tangka bi po abiga sakuri ta longle atangka ta longle ason si dodo elitum same ke chok che do athe elitum along tangka dolo plutang te elitum same sakuri si same do plutang te elitum same chonam dum det hai labena labang so system bang ke do pen elitum kan hok thik pik do elitum kacharli same kasilet atum same do koklo labang so pena joine penana tum deli kening je arjulong porhire ta pichu hoi po sakuri nike long le po lamang sikaning je kiduk ke laga tum baba ke plang tum bang ning je alam bang ya hok lo alang litum porhi po alang litum degree same le dun po alang litum graduation same en po bon same alang litum ari dek tangka jong se abilo pulutang te sakuri ke long le lo pas ason si mandet do merit base pen jong si sakuri pi po sonte elitum karbia khai tum same chingthur pikji hala kiduk atum same alang litum same chingthur dumji non ke hala kiduk tum ke kabe tum ke avele thot hala ke plang tangka kido tum si long le long sakuri same long le long lason pinacho hala kiduk tum ke thik ser pusame alang tum ke long le merit base pen jong si sakuri mate voreng abar sai pilo pulutang te iltum kachali tang ki jutang tum same iltum exam pan same preparation ji pan same ninghang po iltum laan se si kachali same iltum papa prang dun po non bang ke hala sakuri ki pi bang a system bang chok chide ti posi iltum kachali atum same select idet ason system e dodo nelela state level national level a sakuri mate avoreng abar sai phan sigi ni liki jong dam kali lapende non bang ke laan institution nang li lo je education a system educational institution along sitame labang so voreng abar sai ki pi lage pilo tangka alam same bang juti thi thek ser to mang long thu chide ta hai ji hara ke interview pipe kale interview ke pg pon same alang itum labang so interview ke kopia phane ni same chini ne at least educational institution along bangke labang so system ma abideta sonte me perfect ji hada bangke o somaro to ma phana future alam du ko posri hada bangke genuinely mate merit based 100% pen merit based ben jong si ponlo posonte me perfect ji ati hada thek pick bang jong si lo thano plutang te somar tum same chari tum same thek share ji asila interview hood a hok pet ke thek pa me phanjong si pilo posonte me perfect ji akapreka department mangani lilan jong na moelo bon samela educational institution abangke labang so sabang claim plate sonte me perfect ji madu sitame ni lilamang ka arju poring tum tene thaji laban arlenge the to mangani lilamang ka lage important masi pipede thaji bon samela son mangke ni hin pen same chi request kang tum ke lalo educational institution along higher secondary pendang lok athak an angdeng hadak nok sitame hadak bangke merit base pen alang litum phan boreng abar sai pi sonte me perfect ji bon same un lote a department tinong same merit base jong si pilo pulotang te editum akhai same chingthur po edum ke charlie same answer se papa prang po hala duk pi tum same answer se alang itum bor ipo non ke labang so merit base kavi pen a join pen an to me pori same ka select atum do lasi ilitum log charlie ilitum jong si ke thega hin nat papa prang ji pulotang te voreng abar sai ki pi same ilitum merit base pen pi sonte me pick ji lasi hai ka do kavi system ilitum lang pa meneng ji edum study pa menang ji elitum havar nangli ning ke hating pen damlo ma dam de ma claim ma elitum hanglang pa menang ji jong sin ali ning ke hang pen elitum havar claim lo damlo plutang te choklo bon same chok chilang plutang te elitum silar dak po elitum jong si lali plutang de la so system bang ke pon bompo si prexam akime ason nalitum mathanon labende kupi ma king no son nalitum mathanon pangbar non kimi ason sikiao ma king no son sikiao ma
jong si akimi son ong munak lu tang de choklo sida me aking no son si ong munak lu tang de ilitum kemat hage chikir lavek nangji ilitum non ke karbi pamen chot lo ilitum me thang habar karbi ang long ke do akar bi tum lapenda anut ka pre keng sanga tum aja kong isive son si don ban det karbi tum me thang habar mate karbi ang long ke do ke ilitum phan isi me sen abar side do nangji polo bolsa be non ke ilitum thang na ta be bang so video ni lam ning je pon oilo daki chok chigili li do uthai ji bolsa be nang ilitum dia thani li phan uthot chetong thonai tum ka pre ka video long do be thak me kar